Nyan jeuet keu gurèe meurunoe ju. Nah, iji bèk meucéh keudéh teungku beuna janggot. Hana meucéh. Ha? Peudara janggot huköm sunat, peudara kuméh makruh. Teuma janggot beulagak, bèk lagèe ureueng peurunoe. Beuhi janggot. Pakai surban, pakaian malaikat, pakaian para nabi dan rasul, pakaian para sahabat, pakaian ureueng saleh-saleh, pakai surban gèt. Teuma tanyoe lé tapakai surban, payah tagalak lam surban, peue ileumèe, peue gutèe lam surban. Nyan bèk ka meusurban ka teungku meunoe-meunoe. Ka cit teungku beulangong. Kupiah tulèe mata di inong. Asai nyan gurèe meunoe ju. Tapi nyang gurèe Ahlussunnah wal Jamaah. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Nyan ayat. Maka tanyakan olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Nyan ayat tanda geujak beuet. Geujak tanyong bak ureueng muphom, meunyoe tanyoe gohlom muphom. Hai mak, na sidroe aneuk muda. Ka ijak mita ileumèe rata sagoe ka. Hana paih gurèe meusaboh pih hana paih. Rata ka ijak. Aléh kiban bak ijak-jak meurumpok ngon aulia. Hana jiteupeue aulia. Agak meutinggi-tinggi bacut, dipike soe. Nyang keujeuet aulia jah nahi aulia. Agak leumoh-leumoh. Nyang peuhi-peuhi droe aulia, nyang kon aulia. Nyoe lôn peugah aulia, kadang teuka meurumpok. Teuka teuduek bak utông u, kadang pike aulia, kadang cit thom, dah thom tan nyan. Ada nyang thom droeneuh. Aulia. Ka lheueh bu. Aulia hana pajoh bu. Ié ka lheueh. Aulia hana jieb ié. Na péng neuh. Aulia hana payah péng. Lôn bi bak lôn 5 juta jeuet. Jeuet, jeuet, jeuet. Apa ni aulia model nyan? Aulia hana model nyan. Aulia meunyoe geuéh mak gaki geukueng. Geujeuet karab-rab toe suboh saja aulia lam keulumbu. Tasalop keulumbu, beudôh seumayang suboh. Aulia. Nyan tamat takoh keulumbu-keulumbu lam krueng teutumpông. Di aneuk muda bunoe meurumpok ngon aulia, hana jiteupeue aulia nyan. Geutanyong lé aulia, jipike jih soe teuma nyan. Ho kajak? Mamita ileumèe. Mamita ileumèe peue ka meunan muwat-wat? Hana gurèe lam paih lom. Peue teuma ka tanyong hana gurèe lam paih, han sa cit malém that. Kon malém hana, pokok jih pat lam kutanyong hana soe jaweueb lom. Peue teuma ka tanyong, lhèe macam lôn tanyong. Meunyoe jeuet geujaweueb, lôn meugurèe bak gobnyan. Meunyoe hana jeuet geujaweueb, hana meugurèe. Peue ka tanyong? Nyang peurtama lôn tanyong lé lôn, Allah Taala kiban beuntuk. Allah Taala kiban beuntuk. Nyan tanyong pat gurèe dan mita. Patôt ka hana gurèe nyang peurtanyaan. Nyang keudua, manusia geupeujeuet dari tanoh. Malaikat geupeujeuet dari nur. Syaitan ngon Iblih geupeujeuet dari apui. Uroe kiamat, syaitan ngon Iblih geutiek lam apui. Ék tutong apui ngon apui. Geupeujeuet dari apui, geutiek lam apui, ék tutong nyan. Nyan peurtanyaan. Pat mita gurèe? Ka dua. Nyang keulhèe, lôn ka lheueh geupeujeuet lé Allah. Óh trok lam kubu lôn peue na geupoh peue hana. Soe keuneuk kalon jih geupoh hana. Óh uroe kiamat lôn peue lam syeuruga peue lam neuraka. Nyan, soe nak jaweueb? Nyang keu nyan hana soe jaweueb ka lom, ka lhèe, ka rata ka mita gurèe hana meurumpok lom. Iteumanyong paih keu aulia. Nyang keu, makajih hana gurèe nyang paih. Mah hana keubeuet-beuet. Nyan ka na nyang. Bosok keunoe lom. Isu ju keu aulia. Ka abéh. Ka. Geumat ju bak mieng, pam geuteumpah. Singét jih. Geumat teukrek teuk, pam teuka teuk, timang, ai klik. Keupeue ka klik? Keupeue ka klik, neutampa lôn. Oh, lôn tampa. Lé teumpat tanyong lom. Keupeue teumpat lôn? Tanyoe putra ka tanyong. Kutanyong ilôn Allah Taala kiban beuntuk, meudeh keuneuk jaweueb keupeue teumpat. Meunyoe nyan peurtanyaan nyang keutampa jawaban. Hana peunah lôn meurumpok gurèe teuh nyang meutampa. Nyoe keu lôn gurèe kah? Nyan na cit tampa. Tiga ti cukup glung keu. Keuneuk jaweueb kiban Allah Taala. Watèe kutanyong Allah Taala kiban beuntuk, keupeue teumpat teuma. Ah, na sakét. Wah, sakét kan teumpat. Pat sakét. Bak mieng. Kiban sakét. Meungab-ngab, ngab-ngab. Igoe-igoe ngab-ngab. Nyoe mata-mata sakét, punyueng-punyueng meucici nan teupeu. Ah, sakét. Sakét lom. Nyan rasa sakét. Nyang kah peugah meungab-ngab, punyueng-punyueng keumeucici, nyan aneuk mata karab teusuet, igoe-igoe keumeungab-ngab, nyan rasa sakét. Beuntuk sakét kiban? Ci peugah beuntuk sakét. Peupanyang, peutu'et, peubulat, peulipéh, kiban beuntuk sakét? Oh, hana unoe. Tapi sakét, sakét. Iya, memang sakét. Beuntuk sakét kiban? Ci jaweueb dalam tanyong, beuntuk sakét. Sigohlom tampa sigoe teuk, ci jaweueb. Hana unoe. Hana keunoe kan? Hana. Nyan keuh meunan Allah Taala. Allah Taala wajéb na, tapi hana meubeuntuk. Lagèe kah lôn tampa saat nyoe ka peugah sakét, tapi beuntuk sakét hana ka tu'oh. Nyan keuh meunan Allah Taala. Allah wajéb wujud, tapi hana beuntuk. Allah hana jaroe, hana gaki. Allah hana mata. Allah hana meuteumpat. Na muphom? Muphom. Na sakét meunan? Hana that lé. Dia peugah sakét, tampa sigoe teuk. Nyang keudua, putra ka tanyong. Nyang keudua lôn tanyong ilôn, manusia geupeujeuet dari tanoh, malaikat geupeujeuet dari nur, syaitan ngon iblih geupeujeuet dari apui. Uroe kiamat syaitan ngon iblih geutiek lam apui, tutong apui ngon apui. Miseue geupeujeuet dari ie, geutiek lam ie, bulut. Meunan. Tapi lôn tampa. Watèe lôn tampa kah ngon peue? Ngon paleuet neuh. Bak paleuet lôn peue teuma na? Tuleueng, asoe, kulét. Bak mieng kah? Tuleueng cit. Asoe lom, kulét pih na lom. Watèe meupok kulét ngon kulét na sakét? That brat. Ah, meunan cit nyan. Meunan cit syaitan ngon iblih geupeujeuet dari apui, watèe geutiek lam apui, tutong cit. Lagèe kah meupok kulét ngon kulét sakét, meunan cit awaknyan, adak geupeujeuet dari apui, geutiek lam apui, tutong cit. Na muphom? Muphom. Na brat sakét? Hana lé, hana lé. Nyang keulhèe peue ka tanyong? Nyang keulhèe tanyong ilôn. Lôn uroe kiamat peue lam syeuruga, peue lam neuraka. Antoh keuneuk jaweueb pada jih, pateuk hana gurèe. Ah, sigohlom kajak keunoe putra na keulumpoe. Kah sigohlom kajak keunoe putra na keulumpoe beuklam. Hana lumpoe sapeue. Na kalumpoe lôn tampa kah na. Hana. Meunyoe na keulumpoe, kujak pih han. Ah, sebagaimana kah hana kateupeue lôn tampa kah uroe nyoe, meunan keu Allah Taala hana geupeugah tanyoe peue lam syeuruga, peue lam neuraka. Fa'alu lima yurid, Allah berbuat sekehendaknya. Ureueng taat geuneuk tiek lam neuraka hak-hak Allah, ureueng maksiet geuneuk tamong lam syeuruga hak-hak Allah, hana pat tapeutoe. Na muphom? Muphom. Na lom? Hana lé, ka keudroe gurèe lôn. Rupa jih tampa keu jawaban. Nyang keujeuet ureueng le that teumanyong teuntang Allah, taglueng lé dua goe. Pikirkanlah ciptaanku, kheun Allah, jangan kau pikir tentang zatku. Nyan keu dasar geuyue meunoe ileumèe tau saboh. Pokok-pokok ilèe enteuk pleuh. Nyang keudua geuyue meunoe ileumèe fikah meungasah seumayang. Sidroe aneuk muda mak kok sayang keu cangguek. Kok sayang keu cangguek. Cangguek nyan, cangguek meukeureutuk-keureutuk nyan, peue cangguek keuh? Kodok puruan. Hai cangguek purée kan kodok puru. Hah? Kok sayang, eh? I seumanoe cangguek, i boh budak cangguek, i bi kueh keu cangguek, i éh keu cangguek. Nyan ban sayang keu cangguek aneuk muda nyan sampai hana meukawen, gadôh ngon cangguek. Ka keuh bak saboh uroe di cangguek nyan pih hana treb umu cangguek, hana treb ka maté cangguek. Watée maté cangguek, weueh, aneuk muda nyan seudeh dih. Lagée meuninggai cewek, ih. Iduek tahe-tahe, teumanong-manong, cangguek maté. Icok cangguek kareuna sayang that-that, icok cangguek meuyadée teuk. Kok treb yadée. Ka tho cangguek ka lagée keureupék, ka lipéh cangguek. Ka lipéh. Icok cangguek meupasoe dalam kupiah. Ho lé ijak imé. Ijak Jumaat cangguek lam ulée. Ijak taraweh cangguek lam ulée. Iseumayang wajéb cangguek lam ulée, ho lé jak. Seumayang sunat cangguek lam ulée, ho lé jak, imé-imé cangguek. Bak saboh uroe bak jak seumayang, meurumpok ureuëng. Geutanyong ho kajak? Lôn seumayang. Nyoe watée seumayang gohlom trok. Ma ho tajak? Kajak keunoe lé, taikot majeulis taklim siat, tabeuet. Jeuet cit. Ijak dan muda nyan, iji padahai hantom ibeuet. Hantom ibeuet jih, iseumayang kok yakin, tapi ibeuet hantom. Meurôh teumeutamong bak majeulis taklim, teungoh geusurah kitab lé syekh. Apabila tanyoe tanak seumbahyang, beusuci teumpat, suci badan, suci pakaian, bék na najih bak badan, bék na najih bak pakaian, bék na darah, bék na meunanggong bangké, bék na gutée-gutée maté lam ulée, meunyoe gutée meumot-mot Adam tikhan mok pih hana peue. Ka geudeungoe peugah-peugah bah bangké. Alèh nyan bék na jamok-jamok nyang maté bak teuleupom, bak bajée dan sebagainya, pokok jih bék meunanggong-nanggong bangké. Teungoh geupeugah bah bangké, seuôt ju jih. Ya Syekh. Oh, ilôn cangguek lam ulée. Peue jeuet cangguek lam ulée kah? Ilôn sayang meucangguek, ka maté lôn boh lam kupiah lôn. Ék na sah seumayang lôn, lôn mé-mé cangguek. Pane na sah seumayang ka mé-mé bangké? Teuma kiban seumayang lôn? Ka payah ka kata alam. Na treb ka mé-mé cangguek? 20 thon. 20 thon ka mé-mé cangguek? Na sah seumayang lôn 20 thon. 20 thon payah kata seumayang. Rupa jih aneuk muda nyan gadôh ngon cangguek jih hana jak beuet. Nyang keujeuet geutanyoe mak sang keuneuk hie aneuk muda galak keu cangguek sit nyan. Beuet hana galak, seumayang tem. Soe awai wajéb jak beuet, wajéb seumayang. Minal mahdi ilal lahdi. Wajéb seumayang teuka balek. Nyan tanda geumeunoe ileumé fiqah dua, saboh teuk. Nyang keulhèe geumeunoe ileumé tasawuf mangat jeuet tajaga amalan. Watèe geukheun tasawuf beugleh até, nyan kheun tasawuf. Bék na ujub, bék na tum'ah, bék na ria, bék na teukabô, bék na sombong, bék na dengki, bék na dendam, bék na cinta donya, bék na, peue kheun, bék na tamak. Kon beungka tasawuf ulèe u yup. Nyoe meucéh keudéh ureueng tasawuf meunoe. Han teuntèe, ha, kadang ulèe u yup teungoh kalon batèe geuyok. Tapi tasawuf deh kon deungon seutôt-seutôt batèe keudroe bak jalan. Nyang geukheun tasawuf hana sombong. Nyang geukheun sombong, merasa takwa daripada ureueng laén sombong. Merasa lebih daripada ureueng laén sombong. Merasa malem daripada ureueng laén sombong. Meudeh tanyoe teungku. Na model nyan. Oh, awak malem Jawoe. Ka awak malem Jawoe kheun meuteuharô malem Arab. Nyang tamong ngon kitab teuseuôt. Nyang tapeumbong droe teuh keupeue? Ileumé beuôk geupeusinggah lé Tuhan kamoe. Ulama, ulama, kitab geugarang, kitab Masailai, Sabilai, Sirus Salikin, kitab geugarang. Watèe geutuléh bak kitab, Al-Fakir menuliskan sebuah kitab, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi orang yang belajar. Kitab geukarang Al-Fakir. Mana Al-Fakir geureundah diri, kon fakir hana péng. Kitab geukarang Al-Fakir. Kitab geukarang ulama, hana mong. Itanyoe kitab ulama tabaca mong. Kitab ulama karang tabaca itanyoe mong, Abu Dajulok mong. Nyan pih ladôm-ladôm salah baréh, meutuléh daripada dara padé tabaca. Teuseupot-seupot seumeula meungoh na, hana meurumpok surah. Pane meurumpok surah daripada dara padé. Nyang kitab Jawoe mak, nyoe salah-salah tabaca, salah baréh. Kumbang ngon kambing saban tulisan. Apabila jatuh kambing dalam gelas air, dibuang kambingnya, diminum airnya. Nyan ada miet teubalek pikiran. Cukéh lingon. Cuci dong bika. Na tanyong bina kambing, bina glah. Ka cit tanyong bak teungku bèk ka cut niet lôn. Dia tanyong. Ada deh, kaim keudeh. Bèk that keumayang teumeureuka tu. Bika nyoe ka peugah nyoe pikiran ku bina glah, bina kambing. Ka cit tanyong, keudeh ka geudek, ka geudek. Teungku ni siulang teuka teuk. Ka simak, ka simak kitab dah baca, ka dah peugah haba. Ya gob kheun kitab ka peugah haba, ka peugah salah gob. Tampa ka teupeu droe keuh. Kalau ka peugah, kalau peugah, bèk ka pancing, teungku keunong si kambing. Apabila jatuh kambing dalam gelas air, dibuang kambingnya, diminum airnya. Bahkan bisa disaring dengan igonya. Ha, ka kalon kambing keuh. Nyan keuh na dak tiep kubina kambing nyan. Kuci tanyong jitu gata, keunong deuh gagoh keudeh. Teungku bina kambing nyan. Kambing cét, kambing jameun. Nyan kalon kambing cét, kambing jameun, kambing inoe rayeuk-rayeuk, kambing jameun beuet-beuet. Malam singoh geuék teungku laén. Bak geukheun lé teungku laén, ikheun lé namiet teungku nyan siulang teuka teuk likot kiban. Hana peugah-peugah malam baroe ka lheueh kheun kambing. Apabila jatuh kumbang dalam gelas air, dibuang kumbangnya, diminum airnya. Nyan ka göt malam baroe kambing, malam nyoe kumbang. Nyoe toh nyang beutôi nyoe. Meunyoe kumbang ngon glah cocok, ma meunyoe kambing ngon glah, ka lagèe langèt ngon punggong mon jiôh surah. Nyang keujeuet kitab ulama tabaca bèk embong, bèk sok. Bèk mentang-mentang tanyoe teungku. Peue teungku? Di ulama beureutoh-beureutoh malém, tapi hana mong. Tanyoe beudathèe droe teuh pat jeuet. Pat jeuet tanyoe mak? Pat jeuet tanyoe? Jeuet na nampak lé pateuk kumbong. Bandum geutanyoe wajéb turi droe, asai geutanyoe pat asai mula, pat asai mula. Bandum geutanyoe wajéb turi droe, asai geutanyoe pat asai mula. Bak ié sititék asai geutanyoe, Tuhan peusampoe keu manusia. Bak ié sititék asai geutanyoe, Tuhan peusampoe keu manusia. Bak ié ngon apui, angén ngon tanoh, Tuhan peuteungoh di padang mahsyar. Pat jeuet tanyoe mak? Bak ié siti, bak ié mani ayah. Nyang mani nyan suci, jeuet keunong ija, jeuet keunong bajèe, jeuet seumayang. Suci tapi tidak menyucikan. Bèk na jak jieb meutuah nyan, kaya bôh éh. Na ca neuh. Keu ilat luwat. Geutuléh lam kitab keu ilat luwat. Lôn neukoh na luwat. Oh. Desya neuh cit. Suci jeuet keunong ija, suci jeuet keunong bajèe. Laén ngon mazi dan wazi, nyan najih. Meunyoe mani suci, wazi, mazi najih. Nyan kalon dalam kitab. Pat tanda mazi, wazi. Meunyoe mazi agak meugeutah meuria sangén. Meunyoe mani agak meuteupông-teupông, pokok jih eunteuk kalon lam kitab. Nyan ban, beuna taturi teuh mani, teuh mazi, teuh wazi. Teuh ié. Ha? Nyan, najih beutaturi teuh najih. Nyan ban. Boh ka ilée, tanyoe jeuet bak ié nyang hina. Nyang keujeuet watée geupeujeuet tanyoe lé Allah, geuhôi malaikat, "Ya malaikat lôn, na lôn ya Allah, cok tanoh bacut jampu lam mani ayah." Geujeuet pat tanoh geucok inoe kubu dia meuninggai. Ya, pat tanoh geucok inoe.